Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Aziz ya Hakim. Ya Karim wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum. Hai, bèk bri karu bacut kana itamong keunoe beuh. Kemudian, Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, bil Qur'ani imama wa bil mu'minina wal mu'minati kullahum ikhwana wa bil Ka'bati qiblata. Deungon hana ulôn tinggai sekalian keuhormatan keupada seuluruh aneuk bansa, baik nyang na mantong lam nanggroe atawa nyang ka u luwa nanggroe. Keumudian, ulôn bri thèe bacut. Nyang peurtama, masalah kristenisasi aneuk bansa nyoe saban lagèe amanah ureueng awai. Geuyue beurhati-hati bak geutanyoe, bèk aneuk cucoe geutanyoe itamong agama nyang laén. Geupeugah lam jangka 50 thon nyoe meuseureuba burak ureueng ka galak keupada kon Islam nibak ureueng Aceh nyang ka lheueh geupeugah keu awai. 50 thon geuboh tempo, ma uroe nyoe ka leubeh. Nyoe uroe nyoe trok SMS bak ulôn, deuh that ureueng Aceh nyang ka tamong Kristen. Nyoe masalah nyoe suatu peukara nyang paleng menyedihkan dan memalukan. Aneuk seuramoe Makkah ka itamong agama laén, ka jiboh agama indatu jih, ka ijak tamong agama nyang laén. Ka tuwoe nibak ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyoe nyang paleng taseudeh. Nyoe wahai sigeunab lapisan bapak ibu, ka wajéb tajaga aneuk geutanyoe bèk itamong Kristen. Ka wajéb tajak beuet aneuk geutanyoe. Tajak peuturi teuma iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Beuet meusapat jeuet agama. Nyan payah tapeurunoe teuma. Meunan ancu aneuk geutanyoe, ancu generasi geutanyoe. Sementara di Eropa, di Australia, di Eropa, di Jepang, nyoe ka digalakkan keupada Islam. Nyoe geutanyoe ka tateubiet dalam Islam. Rab beutôi meulumpoe sidroe ulama Arab. Seupatutnya, seuharusnya keubangkitan awai Islam na lam nanggroe geutanyoe. Tapi geutanyoe han tatueng, nyoe masalah jih. Mungkin Allah Taala akan geujok piala nyan keupada nanggroe nyang laén. Nyoe seudeh that geutanyoe. Seuharus jih cit geutanyoe. Dari kareuna hana leumah lé Allah bak geutanyoe. Hana tateu'oh rasa lé keuberadaan Allah. Padahai keujayaan, keumuliaan, keukayaan cit keu ureuëng Islam. Nyoe keuh ka peureulée tajak beuet balek. Lheueh nyoe, Maka lôn himbau sigoe teuk, wahai sigala mak, ayah, juga pemerintah, apalagi nanggroe Aceh nyoe, nanggroe Aceh Darussalam, nanggroe Aceh yang identik kepada agama, kepada syariah. Nyoe ka wajéb tajaga nibak aneuëk bansa geutanyoe. Bék lé tamong Kristen, bék lé tamong kon, bék lé teubiet lam Islam. Nyan ka wajéb tajaga. Ka wajéb tajaga. Itamong uroe pendidikan, itamong uroe noe, itamong uroe bermacam cara itamong. Nyoe masalah. Maka oleh karena nyan, berhati-hatilah. Nyan ban. Jaga aneuëk keluarga geutanyoe daripada apui neuraka. Lagée kheun lam ayat. Pelihara, jaga ulée geutanyoe akan keluarga geutanyoe daripada apui neuraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Nyan nyang jeuet lôn peugah. Nyang keudua, masalah Palestina. Nyang dua rabu nyang ka likot jibom meuapui-apui lom di Palestina. Meuninggai ureuëng tanyoe 200 droe meugupa. 900 ton leubeh ditiek bom lam nanggroe Jalur Gaza. Hana ijak peurumeuli undang-undang PBB di awaknyan. Maka, wahai para tokoh, wahai para peunguasa, ka jeuet kirém ureuëng laju keudeh. Bah talawan lé geutanyoe sigoe. Han jeuet cara lahé, cara teusöm. Beugét peungumuman. Wahai sekalian rakyat dan bangsa, ka jeuet bersiap-siap untuk berangkat u Palestina. Ka jeuet jak peusiap droe, siap iman, siap mental, siap seumangat, siap menerima perintah, siap memberi perintah, siap keureubeuen nyawöng dan harta. Jak u Palestina, ka jeuet beugét peusiapan. Kadang cit jadeh tajak. Nyang toe u lam misang, jak u lam misang tameurunoe. Kon tameurunoe mat beuli, hana mat beuli, meurunoe seumangat. Meurunoe seumangat. Nyoe masalah. Jadi oleh karena nyan, ka jeuet siap droe. Awaknyan hana jipatéh lé undang-undang PBB. Lagée ka jiseret peujuangan nyoe keupada Prang Donya Keulhèe. Bék lé nyang teutakot, mandum geutanyoe akan meurumpok ngon maté. Maté nyan hana tapayah tauseuha keupada maté, cit na keudroe. Lam Quran geupeugah pajan trok ajai, pajan maté, watée trok ajai. Kon masalah prang maté. Nyan ban, maté nyoe kon masalah prang. Masalah trok ajai. Pajan maté, watée trok ajai. Adak dalam prang nyang hana trok ajai, han maté. Nyoe masalah. Nyoe ka lagée ka jiseret geutanyoe keupada leumbah. Leumbah Prang Donya Keutiga. Dan geutanyoe Islam hana peureulée teutakot. Na nanggroe saboh teuk di geutanyoe. Nanggroe nyang kekal baka. Bék nanggroe nyoe nyang deuh taeu, nanggroe jih saboh teuk beudeuh taeu. Nyan ban. Nyoe nanggroe nyoe, nanggroe teumpat beucocok tanam untuk keumeunangan singoh bak uroe kiamat. Bék tatakot keu maté. Maté nyan cit na, beurangkaho tajak na maté. Geutanyoe jipeucrok lé maté. Nyan meunan, ho nyang tajak jipeucrok lé. Teumé cit ka maté. Nyan meunan. Maka maté nyang paleng göt, nyan keuh maté syahid bagi geutanyoe. Beumaté syahid. Lagée Nabi Muhammad maté syahid. Nah, ureuëng kheun pakon maté syahid Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad lam saboh prang na keunong racun. Ban diracun Nabi. Watée ka usia umu Nabi ka lanjut, bekas racun nyan ibeudôh lom sehingga meuninggai dengan penyakit nyang na bak racun nyan, maka jeuet syahid karena racun nyan teujadi lam prang. Nyan masalah jih. Nabi kon ureuëng peulikot peujuangan. Maka jih bék peulikot peujuangan. Meunyoe taplueng karena tatakot keu maté, nyan ka salah. Taplueng tamita jalan untuk meuteumé cara lawan awaknyan, nyan jeuet. Meunyoe taplueng karena tapakot, nyan jeuet. Nyan ban. Jadi bék munafiqun. Berjuang beujelas. Nyan ban. Beujelas tanyoe mé peujuangan. Jadi oleh karena nyan, maka beusiap jak mita iéleumé mangat siap, sabab prang donya keulhée seumaken dekat. Sabab nyoe ka digiring lé awak Yahudi keupada prang donya keulhée. Sementara di seukeulileng nanggroe tanyoe na pangkalan awaknyan sampai 15 boh. Larah panjang jih lam nanggroe tanyoe mandum. Maka tanyoe beusiap. Beusiap nyang ngon seunjata teuntée talawan. Ngon doa talawan. Neucampakkan teumakot, ya Allah, lam até awaknyan. Nyan ban lam doa. Neucampakkan teumakot lam até awaknyan. Neucampakkan talu bagi jiwa raga awaknyan. Hai Allah, nyang Maha Kreueh, nyang Maha Kuasa, nyang Maha Bijaksana. Lagée ka lheueh meujanji oleh Droen, ya Allah, keumeunangan Islam teutap keupada ureuëng Islam. Nyang keuh nyang jeuet lôn marit. Laén hana tu'oh peugah lé, harab habéh. Dah. Tapi lôn peugah, tulông meudoa keu Palestina. Dan lôn jeuet lôn peugah, tulông meudoa keu Palestina siat. Nyan ban, pergunakan waktu mustajabah. Pergunakan doa mustajabah. Gunakan teumpat mustajabah. Meunyoe hana deungon cara zati, deungon cara aridi. Lagée bak seumeujid-seumeujid tuha, seumeujid jameun, jak meudoa. Jak meudoa. Bak kubu-kubu aulia, jak meudoa. Kon jak seumah kubu. Kareuna bak kubu aulia nyan treun malaikat jak teurimong doa geutanyoe. Jak keunan jak meudoa. Nyan ban. Mangat geuteurimong. Baca doa mustajabah. Nyan ban. Nyang paleng mustajabah doa, tapeusapat ilée limong boh hizib. Di sampéng taseumayang hajat. Taseumayang hajat, takheun Kanzul Aras, takheun Istighfar Azab, takheun Hizbul Bahri, takheun Yasin Fadilat, takheun Zikrul Jihad fi Sabilillah. Nyoe ék cit takalon. Nyan ban beuna 313 goe takheun, dan ék takheun. Nyan ban ék takheun. Hana trok 7 uroe ka seuleusai urusan. Nyan tameudoa bak Allah. Allahumma azibil kafarata wal musyrikin. Nyan doa nyan doa Saidina Umar. Kunut Saidina Umar kheun mandum. Ban mangat talu awaknyan. Mangat teungeut geutanyoe ureuëng Islam. Meuhan teungeut geutanyoe. Karena cara geutanyoe keunong fitnah. Nyan ban. Kecuali ureuëng hana jitu'oh keuadaan syara. Awak Palestina, Palestina syara nyan hana jitu'oh keuadaan. Islam dengan ureuëng Islam bersaudara. Nyan ban. Meunyoe sakét sidroe ureuëng Islam, geutanyoe beutarasai sakét. Bersaudara. Nyan ban. Beu-Islam, bék na nyang bateue. Nyang keutinoe dan meurunoe. Tapi apabila geutanyoe ureuëng Islam, bék tajaga, bék bateue-bateue Islam. Karena jih na syarat, na bateue, na sempurna, na rukon, tapi lom peugah lagée nyan. Nyan ban, jaga Islam bék na nyang membatalkan. Jaga Islam supaya Islam sempurna selalu. Nyan ban. Jaga. Ya, tajaga iman meunan cit. Ya, tajaga iman syahadat lagée nyan cit. Nyan ban. Tajaga tauhid lagée nyan cit. Ihsan lagée nyan cit. Tajaga makrifah Allah meunan cit. Tajaga. Insya Allah, meunyoe tajaga nyan keumeunangan keu geutanyoe ureuëng Islam. Bandum nyang kheun meunang. Nyan ban. Jaya ngon hana jaya, nyan jaya geukheun meunang. Nyan ban. Meunan-meunan kheueh. Inoe sama-sama tameudoa. Beudôh ureuëng Islam jak meununtut iéleumé keumeunangan. Nyan ban. Bék lé lalée nyoe karab prang donya keu lhée, bék lé mayeuem syara meutuah. Sehingga apabila teujadi sangsui geutanyoe hana teuhadap. Nyan ban, bék na lé jak tamong agama laén. Gob di Eropa habéh tamong Islam dum. Di Jepang habéh tamong Islam dum. Di Soviet ka tamong Islam dum. Rusia ka tamong Islam dum. Di Vatikan ka tamong Islam. Habéh tamong Islam dum di gob. Ka gereja ka habéh jeuet u masjid. Nyan ban, di Itali ka habéh tamong Islam dum. Mana jih ka beubondong-bondong ureuëng tamong Islam. Peue pasai geutanyoe Aceh Seureumon Meukah tajak tamong keupada kon Islam. Nyan ban. Oh, geutanyoe ka gasien jak meugurée, hana gasien ureuëng Islam. Nyan nyang teuntée geutanyoe hana gurée, ya. Allah ka na di tanyoe, Allah Tuhan. Rasulullah ka na, geutanyoe Nabi Muhammad. Nyan ban, ulama ilah dum ka na bak geutanyoe seulaku pedoman udeb geutanyoe. Mak ngon ayah ka na di geutanyoe. Nyoe gurée jak mita gurée. Mita gurée, meunyoe hana gurée hana seulamat cit. Mita gurée nyang mursyid, nyang ék geupeutunyok jalan ngon cara keupada geutanyoe. Mangat aman, damai, meunang, udeb lam donya sampoe u akhirat. Bék hana gurée, bék meusalah mita gurée. Nyan ban. Jak mita gurée nyang mursyid. Mursyid na syarat. Nyan ban nyang mursyid. Nyan ban. Nyang ék antat geutanyoe keupada keubahgiaan. Nyan gurée nyan dak seutôt. Bék mayeuem. Donya karab kiamat. Nyang peukaya, nyang peujaya nyan Allah. Nyan ban. Jak seutôt gurée nyang mursyid. Nyang geutunyok jalan ngon cara supaya geutanyoe beubahgia udeb donya dan akhirat. Gurée nyang geutu'oh manfaat ngon meularat. Gurée nyang geutu'oh hina ngon mulia. Gurée nyang geutu'oh gagah dan hina. Nyoe masalah. Nyan jak seutôt. Nyan ban meunyoe ka meurumpok berkhidmat. Nyan meunan. Nyoe keunoe mantong nibak peue nyang lôn peugah. Mudah-mudahan meubeureukat. Beumeubahgia, beumeutuwah tanyoe udeb donya dan akhirat. Nyoe tatamong dalam meudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hannan ya Mannan ya Burhan, ya Sultan, ya la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka al-hannanul mannanu badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilaha wahidan la ilaha illa anta ya arhamar rahimin. Allahumma 'adzibil kafarata wal musyrikin alladzina yasudduna an sabilik wa yukadzibuna rusulak wa yuqatiluna awliya'ak. Allahumma 'adzibil kafarata wal musyrikin. Allahumma, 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 Allahumma ij'alhum wa amwalahum ghanimatan lil muslimin. Allahumma ansuril mujahidina fi Filistin. Allahumma ansuril mujahidina fi kulli makan ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Wa aslih dzata bainahum wa allif baina qulubihim waj'al fi qulubihimul imana wa hikmah wa tsabbithum ala millati rasulik wa awzi'hum an yuwaffu bi ahdika alladzi ahadtahum alaih wansurhum ala aduwwika wa aduwwihim ilahul haq waj'alna minhum. Ya Allah, ya Allah. Irhamil muslimin, ya Allah, ya Allah. Unsuril mujahidin, ya Allah, ya Allah. Ahlikil kafirin, sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahu bijahin nabi irhamna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.